jalani dohot hormat kupangiluhami jongjong mahita manomu-nomu nasida. Kumuan nani aholongan di bagasan warni Tuhan Yesus Kristus sadarion tongon matutu kumuan tamarkona tahun 2027 markudo hita pinopar di opunta si Tohang guru bere se Bandung Raya dohot na humalyangna marlas miroha makalason pasu-pasu nasiat Tuhatta imaha hipason las miroha dohot gajang minggu sahat tutikyon tadong mamauliate ke Tuhani jalo hamu mata besian hami shalom selamat hari minggu ma dihita saluna shalom selamat hari minggu tapagiar masuarata marite ete buku nomor 524 ayat saja dapat dulu. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di porbodia na to palangi dohot tanohon amin paramen hamuma na tama di Tuhani marguru tu sadok lo manirohana parbuehon hamuma parbueh marhite salhut ulaun nadinggan oloy hamuma Jehovah marhite-hite las niroha robe mahamu tu jolona marhite-hite olo-olo haleluya. Haleluya, haleluya,
Tangiang Mahita. Ale Tuhan Dewata ama nami na husubahami di bagasan Yesus Kristus. Upasahat kami puji-pujian dohot hulog-hulog Tuho. Alagog asini rohan na totong di ngulo nami. Sian ari na usapi saat utikyon. Podo na manguluhon na kami ganung ari. Sian minggu tu minggu, bulan tu bulan, dohot taon tu taon. Gudang do na masa pugolus kami. Las ni rohan ng arsakpe. Alay hodo na totong maniop ngulo nami. Ala ni Tuhan debata nami. Rap maruduk ni roha kami. Popara ni opo nami punguan si Tohang. Guru bere ibebere sebadung raya. Dohod na humaliang na. Marsopa mangido asa human totong na matutulakan nami. Laho mangalaka di ari na nainro. Ajari kami Tuhan. Asa say hatam matotong kupake kami. Di sadok ngulo nami. Lehon masada ni roha di punguanon. Asa totong gabi punguan na marsibajuan. Tuholong doh tu aka ulaw na dinggan. Lehon haipason di pengurus nang di anggota. Asi maroham. Tatak mahamis sa na marhide-hide Yesus Kristus si Pangulo jala si pokok kami. Amen. Mari kita siang ende nomor 12 ayat 1 2. Patik ni debata di parminggu atas sadarion Imasian Galatia 5 ayat 22. Alai aka odo parbueni todi holong dohot las ni roha dame dohot labas ni roha habasaron habasaon haporsiaon halabohon dohot hatomanon ido sahatna atong rak mangido gugu mahita tu debata lahon mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai parguhui mahami mangulau nahobar tu patik ni. Amen. Mari kita siang buku itu nomor 510 ayat 1 2. Asa
Amado hita madok mauliati tutuhatta. Ala asi dohot kolong nirohana sahat tapatupa pesta bonataon dohot partangyangan di bagasan sadarion. Naing takas parhato potot tagodang ni angka pasu-pasu dohot las nirohana natajalo siya tuhatay. Hahipason las niroha hagabion dohot pasarian nama sayuli magbahin las rohata alani tadokma. Saya si maroham dihami Tuhan munang tigalokran. Dadaholan las ni roha namasa nata adopi di perjalanan ni ngulutan sahat tu sadayo adong do parukilon parsahiton dohot ragam ni akka hamaulon dia madohonot tataringot tu si Maulia di maliho Tuhan saya si maroham dihami. Marhiti akan namasa di ngulutan asal kui las ni roha manang arsak nang pe pasol hoton nuluta may tutuhatta namasa buhay doy mabayin kita marhapor siyaon buhay madbilig jala madiyar alay di ko tutuhatta doy saluk na marningot saluk nay naing langgogos kita madok Sahat tu Roma gulunang asi maroham Tuhan dihami. tutu dang taboto dope ahangan naing masa siropatta ditikinan naing roh di bagasan guluta boy dosongon sada halak na mardalan diinganan na hulong dang diboto si todongon na gabi mardongan biar alay kita akan naong nihokok ni Tuhan ni mardongan pos ni roha magita mardalan ni guluta ay dibatiur debatado dalata gumos mahita madog. Saya rumani mahami Tuhan di perjalanan gulunang. Amin. Mari kita siang TP nomor 122 ayat 1. martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na so hatudusan jala aman-aman. Pujo hami luar muna badiyay. Ala targugut hami marningot dosanam. Say marasidro hamahumida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak idebata nagabejolma alani hami. Namate jala na hehe. Namaten manaik tubadua gijang doho. Mengudihon hami. Asi maroham di hami. Sepatot tomadihami roha hamulate otuho roma humangingani hami asamarlas ni roha hami mangulahon lomonirham setangihon mahami o ali debata ama anak dohot di porbodia amin.
Jala jujur doh kusungguli kami rimasmu merhide-hide sian pangalusion nami dihatam. Tabigima baga-baga ni debata taringo tu hasasami dosata. Roma hamutuau asa mangulu to dimunan ni na Tuhan Jehovah. Tungsu rararado sa muna songon abit bunga dadap. Botar do bahenok ku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabi songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dehitasi ang buku ide nomor 610 ayat sada. Epistel di permingguata di pesta Sadarion, di mana tersurat di Pesalmen 107, mamukama siang ayat sada sahat tu ayat walu, mar sorin-sorin mahita majahat. Puji ma Jehovah aletordiku, jalalas rohaku di bagasan mamuji warmu nabadiai. Puji ma Jehovah aletordiku, jala unang tung halupahon dengan bahasa sudena, ibana do manesa do samsal hukna. Ibana do pamalum akasahit musudena. Ibana paluang nulung siang hamaguan. Ibana martupal kubo dengan bahasa do asin roha. Ibana do pamahap rohang marhide-hide dengan bahasa. Asamunak koso songon pilung raja wadi. Jehovah do patupahon akapabahinan hati orang. Jala dipatikos tusad tu akka nanirupa. Ibana do pabotohon akka dalanna tu si Musa. Tu akka anak Israel akka papaheran lain. Para siroha jala perdinggan bahasa do Jehovah. Lebat terima jala para siroha godang. Dang totong ibana manurui. Jala dang botas rohana saliling-lilingna. Ido sahatna. Mertua mana tu mangihon hatani debata. Jala nau piopsa. Amin. Mari dihitas yang ide nomor 757 ayat sada dohot 2. Iring-iring hodo langkah
Ali di bata Jehovah amanami para sirohan sumurung jala perdingan basa amanami situduloho ali amat marhiti Tuhan nami Yesus Kristus nasai manontong doho dudu di hari bangalehon narikot di gulungit ni gulungan terlumo di mana ali amat di lehon hono di hari hasil hatol bidagi nang tolni sehat kajang nang umur nami boy kami marnas niroha apalagi tikyon kami keluarga besar peparan pun kami opu pangaribuan si Toha bodoh bere nahu maliangsa dong iban dumurayaon suang soi nangan katabu dengan nani akka hahaduli nani naong tugu ison aliamang mau lihat madilingkan dibasani ali Tuhan omma pemujian nani tuho para maakai dipuji-pujian naku pasahatan bersalinar maamang suara disadong pertidion marlas roha manakan dibata Jehovah amanan ibu hodo oleh Tuhan jadi tetap hodohan siapa langitan ini naung bersalahan ison di bagasan kami not holong nasihat koi kami puparang punang pangaribuan si Tuhan baru beri sebandung rayaon ali amang asima roha omma persumon nami elehin nami tuho ali Tuhan disude dengan dibasam ali amang perdekan masa urutan nami lupian non dusi dong ulang permingguan nami on barnasi roha lupihan manis tahun puna tahun naung kita umehong ko Tuhan ali amang di tahun 2020 nato go dami go asih go pasu-pasu tidak Tuhan isian ko ali amang nabasa ali di mata Jehovah amanan disudi kekeluaran kanong roh tekan ramoni pasu-pasu manusia saluhuna dangan kanongan nampe ali amang mulu tumadong nasoro di tinggion pasu-pasu maruntong nasida ali amang mulu adong kekeluaran nabi di bagasan parsahito galing di pamata tangan mulago asih iman ali amang suruh kutu pamatana asal tentu oleh Tuhan akan sahih sa pamatan nabi bolong may nasosian pagkilaan di bata Jehovah amanan nabagyan hukum aliamang perdosa Tuhan uras hati aliamang sa dosa utang alasyon kami asal taruni kami orang di pasu-pasu nangaho si pasahapon kutu kami atau aliamang nabasa sahat ihuma daging dohon nami upasahan kami matanyang nanion orang ang masalah Tuhan ni anak Tuhan kami Yesus Kristus amin. Mari kita siang buku ini nomor 226 ayat 1 atau 2. Dami di batana sumurung siang salut na roha ima mangaramuti akka ate-ate dohot pikiran nadi di bagasan Kristus Yesus dohatai amin
Shalom manihita salutna. Horas manihita salutna. Di hamuna akamanami danami tidak malasehoha di pesta bona tahun pembuan situhang buru bere ide bere sebandung raya dohot sekitarna malani marjulu mara pada daun kami akka amainal tidak kenal maka tidak sayang tindak kami Padita Burhan Siaturi idakta buru sihide alai nunggan jumulu di jutu hatta di 5 tahun nasalpu jalahami bangunan waing di HKBP Bandung Reformanda tulu mahami dana waing sadama guru sedang menyusun skripsi kelas 2 SMA tamat kelas 2 SMA man waing imara di perkenalan amang inang dan ditikion anggusian 4 tahun di punguan Situhangon bahula-hula dohamuna ala hahaburku sada situhang nomor 2 baru nomor 3 situ morangate tuhami buru sihidema ima di partina ada atong barita nauli si halasonota di hamuna akamana minanami di pesta boratau pembuan situhang buru beri ibeber na adong di Bandung Raya dohok na humaliangna ima sian hata itu hata sian buku hebir bidu 10 Mamukamai sian ayat 24 sahat rodi 25 songon tema imam masih tua mahita masih pajujuan tuha holongon doh tuaka ulaun nadinggan unang tatadikon parpumatahian songon nahina somalhon ninadiba tung masih paingo tang mahita jalam iman yang ala lam jonok di idahamu ari ido nang sahatna ido di bahasa Indonesia dan marilah kita saling memperhatikan supaya kita saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan baik. Janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita seperti dibiasakan oleh beberapa orang, tetapi marilah kita saling menasihati dan semakin giat melakukannya menjelang hari Tuhan yang mendekat ido nang sahatna di hamuna amanami inanami di punguan lasti roha di pesta bona tahun sadarion di hamuna sitohang buru bere ibe bere nadong di Bandung Raya doh na humaliangna totu sada lasti roha dope akamang inang mulubui ta tradisi nang son ulaon lasti rohaon alanidora bui sada komunitas yang bersekutu jala bui dohodota akadamang dainang sada ihok-ihok mau tuaka sudut nau poso ra bui berengota nunga di dalihan natulu na somarano bui tu hapus siauta na somarano bui tu barita nauli ala dibuhadu tutu naung dibain akka uputana julu di akka tradisi di akka dalihan natulu uhado sada penggenerasian natahkas tuaka sudut nau poso imara na parjolo las imanang doron nami akka amang inang di barita nauliong memberikan bagaimana arti kita yang sudah ditebus oleh darah Kristus. Jadi bagaimana kita di hubungan kita dengan darah Kristus suatu jaminan kepastian Bapak Ibu yang membawa keselamatan anak domba Allah, tapi membuka jalan keselamatan bagi kita. Artinya
artinya sudah ada status yang baru bagi kita di dalam Kristus, dan dasar keselamatan kita adalah Yesus Kristus, pembuka jalan. Dia adalah perintis. Jadi dikatakan banyak jalan menuju Roma, tetapi bagi kita orang Kristen jalan hanya satu, yaitu Yesus Kristus. Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang sampai kepada Bapa selain dari Dia. Audu dalani dohot hasih tongan dangadong nasahat tuamai ia so marhite ahu. Buhado tutu disikapta naum marhapursiaun jalan mapakirimon totu ido nuahin na pinaputohon ni surat Hebron di jaminan kepastiani nunga takas dihita holang di bagasan mudar pakokopon ni Yesus Kristus tuhatai alani di mudar pakokopon darah domba Allah yang telah menyelamatkan kita di Dolok Golgata, di Bukit Kalvari, atau amanginang molonunga di pasada hapehita, di bagasan pakokopon di mudar ni Kristusi, atau bohamahita sahatang tu tema di pesta Bonatao si Tohang boru bere ibe bere di Bandung Raya do nahumaliangna, atau bagaimana tindakan hidup dalam persekutuan kasih, bagaimana tindakan hidup di dalam persekutuan kasih. Aladunga dirahut hita akamang inang di bagasan mudar ni Kristusi las di hokop hita muse nang di ngulu ni huria di ngulu ni parmargao songon nang hamuna amanami inanami di pumuan si Tohang buru bere ibe bere di Bandung Rayaon doh nahumaliangna nakaningan bagaimana akses ke ruang kudus sudah melalui Yesus Kristus, pintu keselamatan kita. Tabir jalan itu sudah dibuka. Atong bohado hitan wain di ngulu kesimpulan di dasar kehidupan yang dipanggil secara praktis tidak meninggalkan ibadah, tidak meninggalkan persekutuan yang satu dengan yang lain. Diingatkan karena kita Bapak Ibu Saudara sudah dalam status yang baru akan keselamatan di dalam Yesus Kristus. Bagaimana sikap kita? Bagaimana jaminan yang sudah diberikan? Atau di doktu hita masih atoa mahita masih pajujuan tuha holongon doh tuaka ulau nadinggan atau oma naing parwaluta di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni parsoran di ganuk muluta laos di tonga-tonga ni nang punguan di partanyangon isarani nang hamuna damang dainang di punguan si Tohang buru bere ibe bere bohado asa sarihonota akadongat tanah asing bohado dan mangasahon gugutta hita di ngulon alani tardok damang dainang. Kita adalah makhluk sosial dan makhluk yang berinteraksi dan buhita bangulu di sada parsaurata hulak kita dan buih nang hami so padita ikorabdo do parhanado ikorabdo do ruas ni huria laho diaga ulau pakubasion atong sumuni mahita maparuhahon bohado tutu nang taringot tungulukta asa masih pajujuan marmulu nadenggan tudongata hobar tuha Kristinota hobar naung dirahutan di mudar ni Kristus dirahutan ni parmargaota muse ima marhite holong
marhiti parsauran na dinggan tata krama nauli ganuk mangudahon ditanggung jawab sa dinggan-dingganna jala buhado manosohita pataridahon di holong ni Kristus nang sempurnai lau pataridahon notama tupumuan ni si Tuhan guru bere ibibere songon nang gabe Kristus na mekmek nang pungataon di bagasan skop mulu na balga muse di tonga-tonga ni na humaniak kita atong buharo tu masih pajujuan tu hahulungan masih tuan dan dari konota akapat pumuan alami kemudian itu hatta damang dainang dan dari konota pertemuan kita tidak malu sebagai orang Kristen di dalam beribadah sotunggabe mailahita marminggu rotu gereja ala tabireng nang humaliang tabireng dohok di akadongata rupanita lumubi hita nang di Jawa Barat di daerah di masyarakat na plural di masyarakat na majemuk di sidora patari dahunota buhado hita songon bagian ni huria songon bagian ni marga hita di sada komunitas akamang inang di pumuan si tohang buru bere ibebere na humaliang totu badisima hita buhado masih pajujuan nang tonga-tonga ni huria pertanyaan las buhado nang masih pajujuan nang tuhaulungon dan terkonota akka nang hasomanan alai masih paingutan ma asa takas nang ima semangat nang dihita alani macetabu di asing dihudei akka amang inang adum puluhan ni akka marga-marga songon halak batak kita tutu ima naing tradisionota ima naing dingga tutu bainota semangat di tonga-tonga ni nangulu di akka parha maranggiong sonadok di Psalmeng 177 ay sadasa tutului idama dinggan nai jala sonang nai molotu musa udulan akka marha maranggi songon miak na khusus tu ulu pola mabaur tu bise ni siar pola mabaur tu rampu dot akaulos songon nabu di hermor mabaur tu akasiong di sido di parbaga di bata jahuba hanguduan sahat rudi saliling ni lilingna parhamaranggion nasonang akka amang pasu-pasu nagudang sahat tuhanguduan sisa liling ni lilingna di parade di hita di hasonangani atong bata padaw matiak kamanginang kadang alaw mola dongdo nahurang dito ngatongan ni pengurus buy mahita masih paingutang buy ma sian akka pengurus tu anggota dan san anggota pera buy masih paingutan nunga buha pumatan masih paingutan kita buha ditutu molo ulas ni roha bata burupi alay molo buhado akka manginang naing masih pajujua kita masih atua kita tu ulaw asak ni roha alani unang terdegradasi rahita alani zaman do partikian akka amang alani bujura mar wilayah hita buhado ditiki habuk ni roha talungubira molo songon na umutik manang songon na berbidara strata sosial manang di akka pangabahan akka manginang badisira mga panatap ni akka pumuan panatapan ni akka pengurus jadi buhado tu laho mangalihur sada peneguhan pangapulion doh narikot alani molo bigiham na kaning bui 270 bahula 10.000 pisa halak isarani adong masih taunong banunga 2,7 juta atiak kamang ima bentuk asing ninong adong tubuh ni hamuna amang sitohang buru bere di bona pasugit alay buhadainot na muse tugu na mangulu sa dahatarigaan ni holong ni roha na siyang Kristus di tonga-tonga ni puwanon atong baunang tanumubi dihitara mulo sa hatu tikiod doon tama tano Jerman
dihasahatan di barita naun itu tanu Batak tabayak kung maju akka manginang nunga 40% na atis jol manisi dan marpatutuhok de Tuhan alani hatokna di kemajuan di zaman ala hatokna di teknologi di era dihumanisasi di revolusi industri 4.0 na dokon nai alani ibu haru tutu dita di kondasida somon parjolo sianido reformator Martin Luther najolo mabaysada protestan alay nuain nung nagabi si hubasan nasida nung nagabi konsan huria hakabipi makubasi nasida sianido haroroan ni barita nauli sianido tatada Jesus Kristus alani hatok ni zaman na muba-muba akka amang inang di simara soto saat tu dunia ketimurat taong alani boharo tu marhite tema nama cai argaon masih aktuan masih pajujuat tu haulongon do waka ulau nadinggan tabayak kumma di gereja dari Jerman holan akka lansia nama marminggu holan parminggun moding parpuri nama dipakai gereja. Kita bayangkan Bapak Ibu, apakah kita tidak miris melihat sesuatu kejadian peristiwa yang demikian di tanah Deutsch, di tanah Jerman saat nang tutikion alanido bagaimana buat anak kami sudut noposo generasi remaja, pemuda, pemudi, si tohang boru bere ibe bere, jangan mah menjadi malu, menjadi orang Batak. Dak kita babiri bangina, dak kita dabe ada 5 minat tahun. Kadang bagaimana itu? Jadi kadang semua kapahukuna di bagas merunga tulibang apa ini ribangin na aku yang harate, mamalong ko si donate. Doon nang ada 5 no. Kadang susah. Jadi kepada anak kami belajarlah bagaimana masyarakat Tuhan masih pajujuan dan juga tidak terlepas bagaimana rumpunan komunitas kita sebagai orang Batak yang berhikmat. Namar haposiao kita adalah bangsa Batak. Nomor 2 di Jambu di mana? Di Hamalope, di Habistani, yang di atas kamu pengajian kamalingan bumi. Tapi bagaimana generasi pemuda sekarang? Jadi jangan malu menjadi generasi Batak yang berbahasa Batak. Jadi itu bahasa ibu kita. Jadi kalau bahasa Batak tidak mengerti, itu suatu kemunduran dan harga juniate buat generasi pemuda si Tuhan, bukan kemajuan kalau bahasa Batak tidak mengerti bahasa Batak nanti. Jadi kalau bahasa Inggris, bahasa Jerman, Prancis bisa ya itu kita salut, orang tua juga orang di sini salut melihat dia. Tetapi kalau bahasa Batak itu tidak dicoba diulang-ulangi, bagaimana kita meneruskan tradisi di perkumpulan para hamarangion di komunitas yang bersekutu seperti pesta ulang tahun si orang bung beri ibere yang menunjukkan kita sudah dalam satu darah oleh Kristus itu asing ini sangat di komunitas ni parmargao natakas di kita alino buhalku asal dok di dua ada kue sarungan sakiran sada tujuan sada harungan mahamuna di tonga-tonga ni namului asa unang mana itu hidungan alai mata-mata hidungan imara ulaun imara fungsi di nang sada umuan asa unang maroha diri dan roha marpanarihon di diri alai dok unang ma narikot di hamu 5 tahun hamu dohok ma nadidongan di Filipi 2 ayat 4 sahudulan lapatanda mama tamatahon narikot didongan
si sada arsak, si sada lasni roha molo arsak binagi ma moro mana arsak ni rohai molo lasni roha binagi lam gada marah ka amang inam lasni rohai di tonga-tonga ni ulton lumu mana uju di namasa arsak ni roha molo tabagira las boima lam tuding ganda asara bekil ma rap tangis ma di sada-sada punguan asa takasma di akka parha marang giong di tonga-tonga ni nang ulaon las ni roha di ulaon arsak ni roha patuduhong na sada hita naung di parbaga di batatu hita pasu-pasu hanguduan sa rugi sandiling ni diling na ato marhiti nang demau akka amang inang buhado asa totong marhiti pesta bunataon si Tuhan buru biri ibibiri totong mapunganon masih pajujuan tu holong ni roha tu akau daun nadingkan dohot na bui totong mamudahu dalihan na tulu ima sada elas ni roha di zaman ikiong aranido idora muhadu ulon nang donot tamu dalihan na tulu asa di nama rumah tubuh masih pasangapan elit marbu manak marbu tu soba marbu gula di sidora takas di ulotai songon halak batak aranido sadaras roha dihita kepada generasi penerus juga si Tuhan kita sebagai orang Batak punya sastra punya kita bahasa tidak semua suku bangsa di Indonesia yang tidak mempunyai sastra atau bahasa Batak atau abjad bahasa Batak itu. Jadi nunga mamorahita nang disiale nunga sadahalubiani nang dibaing akka oputa najulu asamadok niripunan masih tuan masih pajujuat tuha holongan do tuaka ulo doningan asa nang di tradisi hon diaka parpunguan sonang somal diaka ada tradisi jadi nama narui jolo tu pamas sudah ke kamangina baru be masuk ma tu ada tai laos di parbohali manusia buhado tu dalihan na dulu macai dinggan di tonga-tonga ni partikian tanah ni dan salah urus aking nang gagado madok salah adat Batak salah urus tua kursiau daun jadi adong bedo porsinya nyati anai dan sian urusi kita majar pasu-pasu tetapi dalam media doi lau majalo pasu-pasu sian tuhata bayota so padidio lima nyati ba di padidio dapat dia ba media do aikiate jadi buhado nang disi jadi sotong kepada generasi muda sulit mah menjadi orang Batak banyak ininya tidak mari kita gumuli mari kita bersama tidak bisa kita terlepas sebagai dari orang Batak unang mainah wangi akaito gabe halak Batak disikap doh nang di pabayata tegama orang Batak semua sudah go internasional nungasahat sisik ni Portibio me sudah saat di Dubai kalau Inggris Amerika bahkan gereja di Singapura di Amerika sudah ada gereja Batak di Malaysia juga jadi Pak Botohong sangat antusias kita didorong oleh Pak Koko Ponibudan di Kristusi atau di simana ada tradisi agama inang sewendang bilotong asa masih tuan masih pajujuan tuhahulun saling memperhatikan antara saudara yang satu dengan yang lain mendorong kasih membuat suatu perbuatan yang baik di dalam komunitas sebagai bentuk suatu persekutuan tidak menjauhkan persekutuan di tonga-tonga ni para margao jadi
isidolas ni rohade. Jadi idora kuat kadungan akamanani nami mari kita masuki masyarakat kami pandita bahasa toki satu ibu kami paling 5 tahun alai ni masuhat doi tipuan waktu minasuhat doi tu hula-hula pani. Jadi bagaimana kita bersekutu di tempat itu ketika kita melayani, apalagi mahitan lain boleh lumenin mana di kota Bandung, bagaimana ikut dalam suatu komunitas di Punguan ni marga ima pabotohon na makhluk berinteraksi do kita, na makhluk bersosial do kita dan buhita mengula ulau tai molo ora kita sendiri atau di si mahita amanami inanami masih atuan mahita masih pajujuat kau lomor do kau ulau nadingan unang data dikon pumata alai masih paingota mahita dia ka ulau nadingani ima sada bentuk laho las di roha di tengah-tengah ni parsaurata ima bentuk laho pataridaho las di roha persekutuan komunitas dan sahat tuharoro ni tuhata padua halihon di las di rohatai atau takasma bolo di masa covid tidak mampu hada itu kita online kan ngiri dua mang diuliapi online live streaming. Jadi bagaimana pertemuan yang onsite ada abang undang keterikatan moral di tengah-tengah di pada minggu ini semonima di pertemuan dung covid ate dung sampai covid sadalah seluruh kita boy onsite kita dia kepuatai ada keterikatan moral keterikatan antara satu di hula-hula boru gere di tengah-tengah ni nang pumuani ima sadalas ni roha nang di tengah-tengah ni nang pumaton atau di pasu-pasu tuhat kama damang dainang salhutna di tengah-tengah ni ular las ni roha di pesta bona tahun pumuan si Tuhan buru bere di Bandung dohok na humaliangna di padudu tuhat kama nang dibentuk di penguspi pada dahon sada pasti roha sada pumuan nabui di kota Bandung pada rihon nang marhite kuanon di pasu-pasu hatama damang di hatona di ulona nang inanami pe di lasni roha nang di akka membutuhkan yanakon soni sudena nang pungonon gabi pumuan nabui malas di roha na totong masih patuan masih pajuan doh masih paingotan tu ulau akka sadoni nang di pasu-pasu hatama akka pahoku peparan anak doh buru ni pungonon nang di tano nama serak nang nadi pa bona pasoket Tuhan memberkati amin mata yang mahita mau lihat baruhan kami Tuhan di pesta bona tahun ni pumuan si Tuhan buru bere ibe bere di Bandung doh na humalian mado ucapan syukur mau lihat ini rohani pumuan Tuhan dua doa muna bade boitol hasatu 2020 di bagasan sonang doha jalah paklah kami Tuhan dan dia mah boy yang subuang daftar lebih Tuhan dan di hari COVID sapusia membaik kami gamang di tengah-tengah ni kubuan di tengah-tengah ni partiau di tengah-tengah ni akka komunitas nami para datun persekutuan tung di hamunati orang nami Tuhan boy lang sumuang dia katiki parpudion laus ima Tuhan marudulan di hatami nuain son hataridaan di pakopopong Yesus Kristus son malin bolong nunga di dalam kepastian hamba di hami di bagasan Kristus Yesus atau di kepastian di jaminan mingului Tuhan laos asa masih atuan masih pajujuat paholongan tu ulau nadingkan jala mas paingota kami dia kapumuan ni dia pertanyaan dokter lumu bisongan pumuan marga si Tuhan buru bere ibe bere di Bandung Raya do na humaliang dan nang di akka wilayah Tuhan padoso
naung di pasada holang mima ali Jesus na sida do naung nirabutan ni mudar di Kristus laos tadamay Tuhan tu komunitas ni parmargaon na sida sisa da arsa sisa da masti roha berbagi di arsa roha berbagi nang di lasti roha patuduhon ima pumuan naung dihopopo pumuan naung bui masih paimotan songni Tuhan nang diakda pengurus pena pasu-pasu sudah pengurus di pumuanon asa bui kodi hasadaon pasadaon pumuanon wakatiki naron sompe Tuhan nang diakda bui napahoton do diakda bione pasu-pasu Tuhan asa totong warmi dalam dia dinasiya na bui masih tuan kasih seraksi na bui Tuhan masih berjuat wahau do wang dalam kadingan do masih main hutang Tuhan pasu-pasu ma amanami nanami di tengah-tengah ni hai pasung gajah umur songoni nang diakka ulang aktivitas mereka di kantor di akka pertiga-tigaan diakka swasta abdi negara do diakka nama ragami Tuhan pasu-pasu gabi habaoran ni pasu-pasu nang dohot akka yanakong nang hot di ulona nang hot di akka rumah tangga pasu-pasu di habolongan di kebahagiaan di rumah tangga song Tuhan yakka yanakong na bengnek lihot na sila Tuhan abis taron abis suhon na sa gijang bertumbuh di akka umurna gabi generasi dia regenerasi di tuan marga Tuhan buru beri di beri di Tuhan gabi anak pun buru natar pasu-pasu pinopar ni pumanon nadi paserahan nang dohot nadi bona pasugit atau omma Tuhan pamujon nami pamujiong ni pumuan si Tuhan buru beri ibi beri asa gabi uap na khusus di hamuliau di hasangapomma tada Tuhan do nang punganod di hokopo laos ima Tuhan dilas ni rohani pungan di hari sadario di minggu 30 April totong ma Tuhan masih aktuan masih pajuat Tuhan lawan do nang masih paingotan ima tada las ni rohana sia di punganon atong nang suli Tuhan pengurus totong leho di nasida tod di hasadauni atong bui padibudimun nang punganon tu akka ari namanya atong maru Tuhan sadalas ni roha ucapan syukur para maranggion para leon do bentuk ni akalas di roha Tuhan pasu-pasu ma nang punganon gabi hasangapon hamuliau mai di sobahon punganon dia kana masai tunggu Tuhan lehuma hai pason homali Jesus padauni na sumurung tunggu Tuhan dia ka kerinduan dina toras dia kana sohot dope anak do buru di manon leo maridikina Tuhan dia kasih rokap ni podina nang dia nak pungat Tuhan naik maju tu ujian berbasis komputer dia ka bulan Meyon leo dinasida akasakap nauli leo Tuhan di kesiapan di tengah tangan leo Tuhan di kina nang keberhasilan totong di tengah-tengah ni kemajuan pendidikan ni anak pun peparan ni punganon songni Tuhan tiap ujian sekolah di pendidikan nadi totong taba amu habis taran sian banua gijang dia ka nguru ni peparan ni punganon Tuhan manghidup kami sai urasi kami Tuhan sia dosa pangasun nami asa talup kami majalo hasitungan ni barita nauli dohot diha baoran ni pasu-pasum saluhukna punganon itikyon nang tu akka ari namang holan di bagasan Kristus Jesus Tuhan kami amin. Tabuji Tuhan ta marede hita nomor 732 ay sadaluna pa pumipili ang mahita.
Banua Gijan Hodo hararuan ni saluhut si lehon na dinggan doh nasa ulibasa na mauliutus hupa saat kami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalamay gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami pilihanom pati bulhon harajong di tonga-tonga ni huriam doh di portibyon buhay marohanan marhite-hite todim asalam hutadahan gudang ni si lehon ni tuhami asalam dirhami mandok maulihati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rakmanidoho mahita di tangiang na niajaho ni Tuhan ka Yesus tuhita aliyaman nami na iwan ija saya pinagkaya Tuhan saya Roma harajong saya sabang amdiban matungong songon na di banwan gijan lehon matuhamis dayo ang buwan sekarang Sen sama dosaran, songon panisanan, di dosa lingkungan, nama dosa Tuhan. Unang kali tergihut pangkusunan, bagua mahal siang pangaku, ay rodo na punang harajan, rodo na ukur, rodo dikasarapos sendiri. Di pasu-pasu, jala di ramoti, Tuhan di batamaho di sodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana nidaho di dopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodin amin. Mauliate ma dituhata, mauliate ma di perhaladan namin ng ibang namin, nang mamuluhon pagkikota di tigyon, kung pasu-pasu mato kita buparin punta Raja Situhang Buru Bere si Bandung Raya. Kalani di pangmula di partida namin, ng di perhaladan namin, hubas na sa itu bilun panghubasan mo saya. Perlu mobil di hawa ka para lalu nami magalupan indiyang sawi matuktong humusa sa toking di bulut perhubason asabu kita tuktong rak dison marsali roha marlas ni roha cicit sana jadi dihita na maras ni roha di tikyon Horas na tutundi hita bukalan ng punta Raja Situhang Buru Bere Bebere si Bandung Raya Marlas Niro hita ditikyo di bagasan Las Niroha Mulia tima nang dihita di sektor-sektor Mulia tima di haroro di sektor Bandung Tengah Mulia tima di haroro di sektor Bandung Barat Mulia tima di haroro di sektor Bandung Selatan Maulia tema di haroro di Bandung Timur Jauh suang songoninang sektor Cimahi Maulia tema amanginan dinarohi tamarlas niroha di tikyon
terlebih secara khusus nahu otak kami, nahu persangabi kami, DPW PSSAB Jawa Barat na mewakili, DPC PSSAB Bandung Raya na mewakili, DPC PSSAB Kabupaten Bandung na mewakili, DPC PSSAB Cimahi na mewakili. Dohot nahu hormati kami Ketua Horong Raja Pande, Ketua Horong Raja Luban Nahor, Ketua Horong Raja Sud Nihuta, Ketua Horong Raja Tuan Ringo, Natokton Marnatapak Marnas Niro Haita di Ingananon, Molea Tema di Harota Saluhutna, Peparan Neoputa Tuan Situborang Sipitu Ama di Tikyon, Molea Tema.